kui on kirjanduse tunnis õpetaja preilil sellised püksid, siis ühest küljest ta teab seda, et Flow sai Oscari, aga teisest küljest ilmselgelt on siis jutuks kirjanik, keda äsja ka presidendi raamatuklubis tituleeriti Eesti kõige tähtsamaks kassiinimeseks. Ja teisest küljest on Mati Unt oma elulooga, oma töödega, saavutustega, enese jagamisega näide sellest, kui kiiresti me unustame. Sel ajal, kui mõni meist käis ülikoolis, me lugesime mõnuga Mati Undi teoseid. Me tegime koos Hagi Sheiniga, rahu neile mõlemale, kuuldemängu Mati raamatust Räägivad ja vaikivad. Me oleme Matiga teinud koostööd teatrialal, sest ta on olnud igas linnas dramaturg, lavastaja, filmistsenaariumide autor. Ta on saanud nii Tuglase nimelist kui siis Kulka preemiat, ta on saanud Teeneteristi. Ehk siis see on võimas, mida Mati on teinud ja kuidagi mingi sordiini alla läinud koos oma Tere kollane kass, hüvasti kollane kass. Sügisballaad, 3 pikka naist, kõik see lugu on hoiatav näide sellest, kui kiiresti me unustame. Me teeme materjali kõigepealt eesti keele ülesandena, nagu ikka, kokkulahkud ja siis kirjavahemärgid. Ja ma ei ole lisanud sellele Mati Undi teemale praegu üldse teie oma kirjatööd, austatud peatsed abituriendid. Me tõenäoliselt võtame vabalt, nii nagu Mati Unt võttis vabalt. Sa võid valida kas mõne endale tähtsa Mati. Kui keegi teine ei ole, siis une Mati ikka on su tähtis Mati. Või siis võimalik, et selle teksti seest tuleb sulle endale kõige kõnetavam rakurss, fookus, teema. Nii on. Unt ja unemati pealkirjas on üks tark asi. Unemati vahel on sidekriips. See juhtub sageli ka siis, kui me ütleme Oru Pearu või Vargamäe Andres, ehk siis, kui niisugune ülekantud tähendusega nimi on enne eesnime, siis sageli satub sinna vahele sidekriips. Hästi tähtis tähelepanek, üllatus, pealkirja lõpus punkti ei ole. Eesti matide kohta kehtib ladinakeelne üks sõna, omadussõna ja meie keeles keeled, rahvused ja ka see riik või rahvas omadussõna väärtuses väikese tähega. Ladinakeelne väljend nomen est omen. Panin ta jutumärkide sisse, teine variant oleks ilma jutumärkideta ja kursiivis. Nomen est omen. Nüüd me paneme mõttekriipsu. Sest see on niisugune liitlause, mille keskel on kõrvkuuldav hingamise paus. Reeglina selle nimelisi üks sõna ei tühistata ega süüdistata selle eest, et nad andsid oma ajastul endast parima. Autor peab silmas fakti, et ühtegi matit ei ole risti löödud. See on täiesti fenomenaalne. Samal ajal samu pürgimusi kandnud kolleegidest paljud,
on saanud kõigisse õrnematesse õnarustesse värskenduseks neile, kes on tüdinenud küsimast, kuhu Kati karu sai, kalambuuritsegem. Võti on mati all. See on niisiis koolonile sobilik koht. Kalambuur on niisugune ülilühivorm, mis keerab sõnu nii nagu ise tahab. Esimese asjana tuli meelde kohe Keiti Vilmsi üks kalambuuridest, tal on neid sadu. Kel janu, sel jamad. Niisiis see on tibatillukene kirjandusvorm, kus on paari sõnaga kõik ära öeldud. Nii nagu ka väljendis pärast koolonit võti on mati all, siis me ju hi-hi peame silmas nii jalamatti kui inimest mati. Naljatades öeldakse kõige tõsisemaid asju, narrilegi selge ning just täpselt võtmeisikud kokku, isikuliik, muidu kuuluks ühele võtmele, aga võtmeisik on oluline personks. Meie matid ongi teletalviku, see on nüüd samamoodi sidekriipsuga nagu unemati, nii ka teletalvik. Teletalviku kohta sobib väljend korüfee. Kui me paneme teksti sisse mõne väljendi, siis me embame ta just seda viisi ära ka jutumärkidega, sest ta on sõna nagu sõna. Ja täna Eesti Teaduste Akadeemiat juhtiv Saarma on oma meeskonnaga, meeskond üks sõna loomulikult, väljend meeskonn on kole naljakas. Praegu aktuaalne ka, nad paljunevad mühinal, need meeskonnad. Oma meeskonnaga vähemasti Põhjalas peaaju lagundavate. Vaatame peale, kui me jätame lahku, siis on Põhjalas peaaju, mida lagundavate väga segane. Kõik kolm sõna kirjutame kokku, siis on selge. Peaaju, see on siis ajuliik, mitte ajujaht ega seljaaju, peaaju. Ja kuna see on omadussõna ja ühtlasi ka haiguste liik, peaaju lagundavad haigused, ongi kolm sõna rongina koos. Peaaju lagundavate haiguste, mõttekriips, Parkinson ja multiplex, jälle mõttekriips. Tüvirakkudega üks sõna. Tüvirakud ja loomulikult poolitusmärk rea lõpus. Tüvirakud on siis enamasti lootelt võetavad kasvuvõimelised rakud, millest saab kasvatada mida iganes ja mis peamine terve. Tüvirakkudega tervendamise pioneer ja superstaar üks sõna. Eliste juhtis reklaamiklubi. See on üks sõna, muidu oleks reklaamile kuuluv klubi. Ja lisaks on ta ka jutumärkides sellepärast, et ta on telesaate nimi reklaamiklubi ajal, mil igasuguse defitsiidi krooniks KTV, see on siis lühend Kesktelevisioon, Tsentralnoje televidenije, selle kõrval ainult üks ETV oligi. Koolon. Edasi tuleb selles pikas lauses loetelu, mis aeg oli. Selgitus. Ainult üks ETV oligi koolon. Kõigest oli puudus. Väärtkraam võib olla nii kokku kui lahku. Kui sa rõhutad, et ta on väärt, sa võite lahku jätta. Kui tähtis on kraam, siis on väärtkraam. Liikus leti all, tänavatel looklesid vorsti ja raamatute. Hüüumärk siin tähendab seda, et kas te saate aru, metsikud raamatu järjekorrad olid. Kui tuli uus Mirabilia,
legendaarne lennujaam või midagi taolist. Ja raamatute järjekorrad, üks sõna ning põhiline ärimudel, üks sõna. Muidu kuuluks mudel ärile, ärimudel, termin, liitsõna. Oli tutvuse kaudu, erilubadega, üks sõna või talongi alusel. Pruutkleidist, üks sõna, Moskvitšini. See oli see periood, kui autoostu loa järjekorras seisti aastaid, kui ametiühing jagas suvila krunti, kuhu siis ehitati oma putka. Kui mehele mõtlesid minna, issand, miks küll, siis sa said ka per büroost tõendi, mille alusel sa võisid minna eripoodi ja siis sa said kas kanga, millest õmmelda pruutkleit või ülikond, see oli ka sinu uurimistöös, või siis kui väga vedas, said valmis kleidi või ülikonna ja kui sul olid sugulased välismaal, siis sa said midagi eriti nooblit. See oli nii hiljuti, nagu ka talongi alusel viin, piim, suhkur, jahu, pesuseep ja sokid. Oligi eile sedasi. Kaal ja loomaaed, loomaaed üks sõna, muidu on ühe looma tara, aga loomaaed teate küll, zoo. Ja kuna meil on jutuks matid, siis matikaal, vana hea, on meie teadvusse kinnistunud sünonüümidena. Ehk siis ütled loomaaed ja mõtled matikaal. Kinnistunud sünonüümidena mõttekriips. Tallinna zoopargil üks sõna on küll uus juht, ent kui midagi kaalukat on vaja öelda, kas õnnelike õrrekanade üks sõna või tiigrikutsude üks sõna asjus, kutsutakse ikkagi tema ise tõde sõnastama. Mis puutub tiigrikutsudesse, meenub kohe Joel Steinfeld ja tema laul. Ja mis puutub õnnelikesse õrrekanadesse, siis täpselt siin meil Kehtnas seesuguseid kasvatataksegi. Ja esitleti meie põllumajandusminister Terrasele, nalja, petitsioon, et kanu ei tohi pidada puuris ja ilma päikese paisteta. Nädal aega keerutas ilus Terras seda petitsiooni palvekirja, mina kirjutasin ka alla. Keerutas oma kuulsate sõrmede vahel ja siis täna ta teatas, ministeerium on otsustanud. Asja tuleb uurida. Ei kommenteeri. Siin kirjutaja, üks sõna, tegija nimi. Elus oli üks märgiline päev. Liitlause järgmine osa selgitab, mis värk oli. Kultuurkapitalile. Sellepärast on väikese tähega, et see ei ole ametlik täisnimi. Kui oleks Eesti Kultuurkapital, siis oleks suurte tähtedega, aga lihtsalt Kultuurkapital on väikese tähega ja väikese kapitaliga. Oli vaja meistrite sihilikult suure tähega, soovitusi ning Mati Unt kirjutas soovituse Draamateatri üks sõna, kusjuures kui ta oleks Eesti Draamateater, siis oleks suurte tähtedega, aga lihtsalt Draamateater piisab väikesest tähest ka. Draamateatri fuajees, Harju tänava kirjanike maja. Kirjanike maja kindlalt üks sõna, sest muidu oleks Harju tänava kirjanikud ja siis kirjanike maja. Aga kirjanike maja üks sõna on maja nimetus. Harju üks. Ühes tiivas tegi noorele kirjanikule seda au Jaan Kross. Vaatega kohale, kus nüüd tema monument seisab ning Aleksander Suumann
kirjutas oma adjustaadi. Adjustaat ongi soovituskiri, kinnituskiri sedasi. Ja tuleb tsitaat. Kirjutas oma adjustaadis sedasi, jutumärgid algavad alt. Kati Murutar on Harri Vasara plaadistamata laul, kaigub vabalt ringi, jutumärgid kinni. Sel päeval nägin kõiki kolme ehk siis Mati Unt, Jaan Kross, Aleksander Suumann viimast korda. Mõttekriips, hea, et ei teadnud. Mõttekriips. Kas kulka toetuses säin ja millise raamatu jaoks, ei mäleta. Küll aga hoolitses just äsja kultuurisaade, et ei oleks kultuurile kuuluv, vaid saateliik siis kokku, kultuurisaade kokku, Kirjandusministeerium, üks sõna, saate nimi järelikult jutumärkide sees. Kirjandusministeerium, et Voorel sündinud ja Tartu 8. punkt, keskkooli, üks sõna, kirjanduskallakuga, üks sõna, mõistagi lõpetanud Mati Unt, oma nurruva, heatahtliku, üks sõna, salavaluliku, üks sõna, huumorisoonega, üks sõna, ei ununeks. President Alar Karise raamatuklubis, raamatuklubi on üks sõna, muidu oleks president Alar Karise raamat ja sellel klubi. Ei väsi ma imestamast, kui tähtis kokkukirjutamine on, sest sa saad vastasel juhul tulemuseks sigri-migri. President Alar Karise raamatuklubis arutasid ja harutasid Unti kui linnainimest, üks sõna, inimese liik, sort, lausa tõug. Ja kassiväelast, üks sõna, see on tuletis, sõjaväelane, kassiväelane, jalaväelane, selline väike sõnamäng. Kirjandusminister, üks sõna, juur, president, sellepärast suure tähega, et päris president, mitte kabeklubi president. Juur, president ja Andrus Kivirähk, kelle vaimne isa, argimütoloogia, jutumärkide sees, raamatu nimi, autor on. Wikipeedias muide on näpukas agrimütoloogia, päriselt ka, nii ongi, agrimütoloogia. Nii hüvasti kui ka tere, kollane kass, oma pehme ujedusega on imedema üks sõna, Alice'i, niimoodi ülakomaga saame talle ilusti istutada käände lõpu. Alice'i irvikkiisust üks sõna, see irvikkiisu. Valgusaastate, see on ajaühik, nii et ta on loomulikult üks sõna. Valgusaastate kaugusel ning kinnitavad külgetõmbeseaduse. Otse loomulikult kõik kolm sõna kokku nii füüsikaklassis kui esoteerikute hulgas. Külgetõmbeseadus on kõik koos. Kehtimist leebelt heatahtlik üks sõna ja kindlasti 2 K-ga, siis me saame osastava käände heatahtlikku. Kui on 1 K, siis on omastav genitiiv. Heatahtlikku härrasmeest kokku, poolitusmärk rea lõpus, ei nimetatud näiteks lühendid eesti keeles ilma punktideta. Ei nimetatud näiteks iialgi Sari abiellujaks üks sõna ega pandud pahaks tema ENSV teenelise tiitlit. Abikaasa üks sõna, Ela Tomson, pühendas oma elu
koos järgmise paarilise, režissöör Mati, väga hea, ei olnud vaja uut nime meelde jätta, sorry ela. Mati Põldrega Pärnule, kus teenib orkestrit ja kaitsejõudusid, üks sõna, ka Mati Põdra, ning esimese alternatiivkirjastuse, üks sõna, Perona, rajas Mati Vaga kõrvuti Mati Pedariga. Matid on tegijad. Selles kirjastuses ilmus raamat Naisena sündinud. Minu karjääri nurgakivi. Vot Matid. Tartu vaim, Matti Miilius, ühe i-ga ja 2 t-ga. Tegi samas ajalugu, üks sõna, ülikooli kokku, raamatukogu kokku, mõistagi, ees, purskkaevus, üks sõna, kümmeldes ja luuletades, et keelatud kirjanduse ümbertrükkimiseks, üks sõna, mehaanilisel kirjutusmasinal kokku, jõudu koguda. Sel ajal oli ülikooli raamatukogu direktris Laine Peep, kes pidas iseendaga tõsise lahingu, mida peale hakata, kui pikkades kalsoonides Mati Miilius kümbles purskkaevus, koristaja mutt kutsus miilitsa. Midagi hullu ei juhtunud. Ja alati käppadele maandunud undist jutustab Vikitark. Jutumärgid algavad. Ta töötas aastatel 1966 kuni 1972 Vanemuise teatris. Ju te teate, miks on niiviisi sinised need viited, sellepärast, et kui te näiteks reaalselt Vikipeedias selle sinise peale vajutate, siis kohe teile avaneb järgmine sahtel. See, mis on punane, selle puhul on kahjuks puudu informatsioon. Nii siis 1975 kuni 1981 Eesti NSV riikliku noorsooteatri, see on täna Linnateater, kirjandusala juhatajana 1981 kuni 1991 noorsooteatris lavastajana. Siis läks asi üle juba Eesti Vabariigiks, kadus ära ENSV riiklik, sest ENSV riik kadus ära. Aastatel 1992 kuni 2003 töötas Draamateatris, ilusti Estonia kõrval, seal Tallinnas lavastajana. Pärast seda jäi vabakutseliseks. 2005. aastal oli ta Tartu Ülikooli vabade kunstide professor, ehk siis juba hääbuvale Matile tehti väärikas ametikoht. Mati Undi looming hõlmab üle 15 romaani ja jutustuse, üle 10 näidendi ja dramatiseeringu, filmistsenaariume, esseistikat ja 100 teatrilavastust. 1980. aastal kirjutas ta alla 40 kirjale. Aasta 1980 oli Eestile ülioluline, sest Moskva olümpiamängude purjeregatt toimus Eestis ja siis ehitatigi Pirita purjespordikeskus. Sellepärast oli 2 maskotti, Miša ja Vigri. Vigri siis meie oma. Ja 40 kiri osadele tõi vangistuse, osadele väga kauased repressioonid ja Matile mitte midagi. Kuidas see võimalik on? Kass maandub käppadele. Selles kirjas
Teatavasti pöördusid meie kultuuritegelased üldsuse poole protestiga lõpetada Eesti venestamine ja mõni läks selle eest kinni. Öös müttajaid tuvastanud ja tunnetanud Mati maandus pehmelt käppadele. Mõttekriips, sel samal üks sõna, Moskva, Tallinn, olümpia aastal. Nagu te näete, 3 A-d selles liitsõnas on kenasti kõik ilma sidekriipsuta ongi kõrvuti päris inetu, aga nii on. Venestamise vastu astunud ENSV teeneline kirjanik saatis Liidia Koidula ja Aino Kallase etenduses Vaimude tund Janseni tänaval, jutumärkide sees, näidendi nimi on see, omavahel üks sõna asju arutama ning ise abiellus seni Mare Puusepa, Kersti Kreismanni ja Liiga. Vaimude tund Janseni tänaval oli selles majas, kus on praegu Liidia Koidula majamuuseum, seal kõrval oli lasteaed, nimesid nimetamata käis seal ja mängisid Siina Üksküla, Helle Kuningas ja Rein Laos, Lauri Kaare Laose isa. Selles etenduses oli midagi kirjeldamatult lummavat. Töötades praegu kirjandusõpetajana pean ma tunnistama, et mind ei ole kunagi huvitanud aastaarvud, siis epohid, siis kõik võimalikud ismid, värgid, ikkagi pigem inimene selle asja sees ja taga. See surematu Koidula, see ülivõimas Aino Kallas ja muuseumi hoidja sabaga krokodill Rein Laos. Ja see etendus on mul stseenhaaval meeles ja ma nägin seda 1 korra. Väärikat mehe nime jääb lahku. Kui me ütleksime kokku kirjutatult mehe nime, siis see tähendab, et tegemist on meesterahva nimega. Aga mehe nime, see tähendab seda, et naine võttis oma mehe nime. Kandev Li Unt läks lesena Indias ülikooli, elab ja särab Varanasis. Paljud eestlased käivad tal külas, äsja just Jan Indiast naasis. Seal ikka käiakse palju. Li aitab inimestel saada täispakett Indiat ilma koolerata. Ning samal ajal, kui tema kommentaarid FB, Facebook teate küll, sõprade postitustele on teravad terased teistmoodi, see oli kiil, põimlause tagumine koma asub siin, sest pealause on samal ajal on tema enese profiil hindukeelne üks sõna. Teatmeteosed kokku peavad tarvilikuks teatada, et poeg Indrek, kusjuures teatmeteosed ei ütle, millisega abikaasadest Mati Indreku sai. Poeg Indrek oli abielus Pille Mineviga, samas lavastatakse ja võetakse jutuks pigem tema kui kahekordse. Näe, D-täht on selles kahekordses puudu. Järgmised lugejad juba ei tea, et oli puudu. Ma panen selle sinna ära. Kahekordse Friedebert Tuglase novellipreemia, üks sõna, muidu oleks Friedebert Tuglase novell. Aga on novellipreemia kindlalt kokku. Ning Juhan Smuuli preemia laureaadi tähtteoseid üks sõna jutumärkide sees.
surmahinda küsi surnutelt. Ülikohutav film. Ta on nii hea, et on tapvalt hea. Nagu Viivi Luige 7. rahukevad või midagi sellist. Kohutav. Surmahinda küsi surnutelt ja sügispall. Üks sõna jutumärkides. 2 korda Teatriliidu. Üks sõna kooma. Kulka. 2 aasta preemia. Kooma, Priit Põldroosi ja Aleksander Kurtna nimelise preemia laureaat, kooma, Poola ordeni ja 2000. punkt, saame 2000-st järgarvu, 2000. aastal Valge Tähe 3. klassi, teenete märgi, üks sõna, kavaler ning Eesti Vabariigi. Vabariik, üks sõna, riigiliik, praegu veel vist on. Hommikul kooli tulles oli, loodetavasti koju minnes ka, on Eesti Vabariik. Kultuuripreemia, üks sõna, muidu on Eesti Vabariigi kultuur. On kultuuripreemia, kirjutame kokku, pärjatu. Ühendas teatrites nii ootuspärased, üks sõna, kui ka, ilma komata kui, nii kui ka, üllatuslikud kolleegid. Tartus Sadamateater ja Kivirähk, Vanalinna stuudio ja Golding, teate küll, Kärbeste jumal, Mati versioon oli Kärbeste saar. Rakvere ning Pinter ja Suumann, siis Aleksander Suumani poeg Toomas, rahu tallegi. Von Graal ning Luts ja Shakespeare, Pärnu ning Strindbergi ja Rubinsteini ooper Teemon. Soome, koma järel on tühik, õpetaja tädi, kas sa ei tea? Soome Rahvusteater ning Saluri ja Mrožek, Eesti Draamateater ning Václav Havel, dissidentkirjanik, geenius. Václav Havel, Ibsen, Beckett ja Rannet, Noorsooteater ning Tolstoi, Lermontov, Dostojevski, Garcia Lorca, Goethe, Märta Tiganen, Douglas ja Tammsaare. Märta Tiganen kirjutas teose Sajandi armastuslugu, see lavastus oligi teatris. Ja see lugu räägib sellest, kuidas 5 lapse ema kirjutab raamatuid, kõrval maani täis mees päevast päeva. Üksinda veab seda vankrit. Soovitasin lugeda. Väga hea raamat. Sa naerad ja nutad ka siis, kui sul puudub selline kogemus, sest Leedi Tiganen kirjutab su sellisesse osadusse, et sul endal on ka kõik karvad püsti, nii ei saa ju elada. Saab küll. Douglas ja Tammsaare, Vanemuises Schiller, Anui, Bulgakov ja Tšehhov. Mati Unt ise kirjutas näidendid. Graal, seda mängis Jaan Toominga juhitud Tartu Lasteteater, peaosas Anne Türmpuuga meeles on. Charlie tädi, Lavaka diplomietendus, Piret Kalda ja kogu selle ülivõimsa seltskonna jaoks. Ja 10 neegrit. Me nüüd oleme probleemi ees, nii ei tohi öelda. Agatha Christie teos 10 neegrit, see oligi ka minu raamat 10 neegrit Katjušaga pandud silma alt ära. No kes pealkirjastab asju niimoodi? Ikkagi afrot või kuidas? Ma ei tea, kuidas seda ümber öelda. Tema filmid Sügispall, 100 aasta pärast mais ja Võlg tükis surnutelt surmahinna küsimisega on klassika Kullafondis. Kullafondis üks sõna. Romaanist räägivad jutumärkide sees
tegi Eesti üliõpilaste seltsi sõpruskond üks sõna, hagis Sheini juhendamisel kuuldemängu üks sõna. Minu roll oli ökohull, siuke korralik Greta Thunberg, kes kogu aeg kurtis, kuidas nafta otsa saab. Kuuldemängu ehkki tulevase taasiseseisvunud üks sõna, Eesti Vabariigi esimese valitsuskabineti üks sõna, mõni minister eelistanuks jutumärkide sees doonori meelespea. Raamatu nimi on see. Eelistanuks doonori meelespead ja mõistagi meelespea on üks sõna oma veetlevas kahetähenduslikkuses. Üks meelespea on meil lill ja teine meelespea on memo. Nii et see ta nüüd siis on. Teine öös olevaid asju, müttajaid või kollast kassi. Kuna kassil on 9 elu, jõudis vabade kunstide professor tõlkida vabahärra üks sõna. Kui oleks lahus, siis jääks asi hämaraks, mis mõttes vabahärra. Pigem nagu, et saab abielluda temaga või. Aga vabahärra tiitlina tähendab seda, et ei ole seotud ühegi konkreetse mõisa ega lossiga. Siis on vabahärra. Von Münchhausen ehk siis vabahärra von Münchhauseni lood ning Carl Gustav Jungi mõttekriips, Šveitsi psühhiaater, psühhoterapeut ja analüütilise koolkonna psühholoog, mõttekriips. Niisiis kõik tema tiitlid läksid 2 mõttekriipsu vahele. Järgnev on Jungi raamatu pealkiri, nii siis jutumärgid algavad alt. Päris toredasti sai siia kirjavahemärke. Psühholoog, mõttekriips, jutumärgid algavad alt, tänapäeva müüt asjadest, mida nähakse taevas, jutumärgid kinni. Unenägude üks sõna, tooja, unemati, oli üsna üheaegselt üks sõna, peategelaseks üks sõna, et peal ei ole tegelast. Heiki Vilepi ja Dagmar Normeti töölaual üks sõna, sest asjad on õhus. Selleks, et neid müstilises sünkroonis sealt alla noppida. Mõningane müstika on ka ühel kalendriaastal kokku, muidu kuuluks aasta kalendrile. Niisiis termin kalendriaasta, sündivad kokkusattumused üks sõna, mõttekriips, ka siis, kui meie kalender, koolitarkus, üks sõna, muidu oleks kooltark. Koolitarkus on see, mida me loodetavasti siin omavahel jagame. Kalender, koolitarkus ja kogu maatriksi kompott on vale ning ainult etiooplased taipavadki õige aja arvamise üks sõna järgi elada. Tegelik kalender, mille on ära varjutanud maatriksi meistrid, ainsana kõigist maailma riikidest ongi Etioopias. Meie varjutatud hämaepohhi, üks sõna, aastal number, ilma punktita lühend, 1967 lõpetas Tartus Unt ülikooli, Gabriel García Márquez kirjutas ladina maagilise realismi kroonijuveeli, üks sõna, 100 aastat üksildust jutumärkide sees.
Kolumbia meister kirjeldas tänapäeval üks sõna, et ei oleks täna, today, vaid on nowadays. Tänapäeval ülisageli üks sõna jutuks olevat hinge pimedat ööd, mis järgneb ärkamisele ning eelneb ülestõusmisele üks sõna, mõttekriips. Seda teab kõige paremini mitmete sajandite magamisi ja teadvele tulemisi, võib-olla nii koos kui lahus, jälginud unemati. Ning sel samal üks sõna aastal sündis Brežnevlikku paradiisi Kati Vasar, et koos Vigri ja Mišaga 1980-ndaks Hruštšovi lubatud kommunistlikule õnnemaale üks sõna sõuda. Sõidame. Tegelikult sõidab muuseas Aafrika manner kaheks. Üllatus, üllatus, just sealt, kus on Etioopia. Ehk siis selle kontinendi kärisemine ongi Etioopia, Uganda, Rwanda, Mosambiik juba ongi rebenenud lahti, nii et kui vesi lõplikult sinna õige kalendri järgi elavasse maailmajakku prao sisse läheb, siis on seal tõeline paradiis. Nendel on siis meri ja mereühendus ülejäänud maailmaga. Niisiis õnnelikku kassi teile!